Belçika ile Katar'daydı. Dünya Kupası nasıl geçti? Öyle başlayalım isterseniz. On va commencer avec ça. C'était pas trop facile parce qu'en fait on est sorti dans le groupe. On était avec Maroc et Croatie et Canada et tout le monde pensait ouais ça va être facile. Mais après toutes les équipes c'est jamais facile. Maroc ils sont en semi-finale, Croatie ils étaient en semi-finale et nous on est rentrés, dommage. Je pense qu'on avait beaucoup d'occasions contre Croatie pour gagner et pour passer, mais après on n'est pas passé, on rentre et maintenant je suis ici et je suis très content d'être ici et de recommencer le championnat parce qu'on l'a terminé très bien et j'ai trop envie de recommencer. Açıkçası Dünya Kupası çok da kolay değildi. Fas'ta oynadık, Kanada oynadık ve çok kolay olduğunu da düşünmüyorum. Böyle kolay bir grup değildi. İki takım şu anda yarı final oynuyorlar. Ancak biz şu anda eve geri döndük. Açıkçası eve geri dönmüş olmaktan dolayı da çok mutluyum. Şimdi ise devamına bakacağız. Çok önemli bir kariyer kendisi. İtalya'da da çok uzun yıllar oynadı. Şimdi Türkiye'ye alışabildi mi? Türkiye hakkında neler düşünüyor? Süper Lig hakkında neler düşünüyor ve ligin bu bölüme olan kısmını değerlendirebilir mi Galatasaray ve kendisi açısından? Donc tu as eu une très grande carrière en Italie, donc tu sais un peu le football dans le monde. Et tu es venu ici, est-ce que tu as pu t'habituer depuis ton début ici? Et qu'est-ce que tu peux dire depuis le début jusqu'à maintenant de la Ligue? Donc comment ça s'est passé? Ouais, je pense que c'est jamais facile de changer le championnat. Tu as toujours besoin un peu de comprendre comment il est le championnat. Après, j'ai bien aimé, je suis très content, je suis très fier d'être ici. Et je pense que les gens ils doivent comprendre qu'on a l'année passée, Galatasaray, ils sont terminés 13e. On a eu 13 nouveaux joueurs, avec nouveaux joueurs qui viennent d'un autre championnat. Mais je pense que ça se voit les 3 derniers matchs on les a gagnés. C'était des matchs importants et on les a gagnés. Et ça doit nous ramener de faire une nouvelle suite qu'on recommence et que pour le prochain championnat. Açıkçası çok kolay değil. Hani başka bir ülkeden geliyorsunuz, yeni bir lige başlıyorsunuz. Çok kolay olmuyor. Hani bunu anlamak gerekiyor. Ancak ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Tabii ki yeni bir Galatasaray'ın geçen sene 13. bitirdi. Onun üzerine 13 tane yeni oyuncu geldi ve bu 13 oyuncu da hepsi farklı liglerden buraya geldiler. Fakat baktığımız zaman özellikle de son oynadığımız maçlara baktığımız zaman iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. Ben de burada dediğim gibi çok mutluyum ve iyi bir şekilde devam edeceğimizi de düşünüyorum. Şeyi sormak istiyorum. Merhaba. Merhaba. Şimdi kendisi birçok turnuvaya katıldı yıllarca ve ilk defa bir Dünya Kupası kış aylarında yapıldı. Ve FIFA'da, UEFA'da hem futbol çevrelerinde futbolcular olsun, gerekse futbolu yönetenler olsun bu konuda çelişki içinde. Kışın böyle bir zamanda Dünya Kupası organizasyon yapılır mı diyenler var. Bir de eski alışkanlıklar var. İşte yine yaz döneminde bütün futbolcuların alışık olduğu dönemlerde. Bunun nasıl değerlendirilir ya da Belçika'nın başarısız olmasında bu olayın da etkisi var mı? Donc normalement, donc toi tu as participé à beaucoup de tournois, donc tu sais un peu comment ça se passe les choses. Normalement les coupes du monde elles se jouent en été, mais cette fois-ci donc elle s'est jouée en hiver et donc il y a eu aussi beaucoup de contestations par rapport à ça. Et il demande si le fait que la Belgique a été éliminée, c'est en raison de ça. Non. C'est parce qu'on n'a pas bien joué, on n'a pas fait notre jeu et là il faisait chaud, alors on dirait que c'était l'été, alors c'est pas grave. Mais je pense que c'était notre faute et on n'a pas été assez fort. On a joué contre des équipes qui sont très fortes parce qu'ils les méritent d'être en semi-finale et bon, on est rentré et il faut accepter parce que c'est ça le foot. Biz orada istediğimiz oyunumuzu oynamadık ve bizim bu kendi hatamız ve hani oynadığımız takımlar baktığımız zaman güçlüydü ve şu anda da yarı finale geldiler. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında bu bizim kendi hatamız. Peki yaz-kış arasında oynanmasının ya ilk kış sezonda oynanmasının nasıl değerlendirilir? Donc c'est pour la première fois que ça a été joué en hiver. Donc comment tu vois ça?
Non, oui, non, faut t'adapter. C'était comme ça. Il y a beaucoup eu de commentaires et tout ça, mais moi je suis pas contre, je suis pas pour. C'est comme ça le programme, ça s'est changé. Comme le foot, ça change toujours. C'est pas trop grave. Bien sûr que c'est un peu difficile de faire ça au milieu d'un championnat, mais bon, faut t'adapter. Açıkçası adapte olmak gerekiyor yani bu konuda. Evet şu açıdan zor olabilir. Hani tam ligler başladı. Lig ortasında gidip Dünya Kupası'nı oynamak belki zor olabilir ama hani futbol hep değişiyor ve bunun için adapte olmak gerekiyor. Onun için çok büyük bir sorun yok. Takımdaki genç oyuncular sürekli kendisinin ve diğer tecrübeli oyuncuların kendilerine çok yardımcı olduğunu söylüyor. Dün de Lazio gibi önemli bir takım karşısında 9-10 genç oyuncu iyi mücadele etti. Takımdaki genç oyuncularla alakalı ne söyler ve böyle potansiyel gelecek gördüğü isimler var mı arasında? Donc les jeunes joueurs de Galatasaray ils disent que toujours que les joueurs les plus expérimentés leur aident au sein de l'équipe. Donc hier aussi contre la Lazio on avait 9 ou 10 joueurs qui ont joué des jeunes. Et donc comment tu les vois, leur futur, qu'est-ce que tu voudrais dire? Ben, je pense que comme Galatasaray c'est un grand club, ils ont des grands jeunes aussi parce qu'il y a tout le monde qui veut jouer pour le club. Ça fait du bien et c'est à nous comme équipe de les aider, mais c'est au club aussi de les ramener là. Et ça se voit avec beaucoup de joueurs. Par exemple, je suis content que même Yunus il a signé le nouveau contrat. Il y a des autres qui vont suivre et c'est ça qui est très important. Galatasaray büyük bir kulüp tabii ve büyük kulüplerin de iyi genç oyuncuları vardır. Bizim de iyi olan genç oyuncularımızın olduğunu düşünüyorum. Takım olarak da biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela Yunus yine genç oyuncularımızdan yeni bir sözleşme imzaladı. Ve bunun da yeni diğer oyunculara da örnek olup yeni sözleşmeler, iyi sözleşmeler imzalayacaklarına inanıyorum. Galatasaray'a gelmeden önce kendisine Juventus'tan da teklifler olduğu konuşulmuştu. İtalyan medyasına bu şekilde haberler yansıdı. Galatasaray'ı seçmesinde ne etkili oldu ve Juventus'tan gerçekten böyle bir teklif gelmiş mi? Donc avant que tu signes à Galatasaray, ils ont dit dans la presse que la Juventus aussi t'a fait une offre, une proposition, mais que toi tu as donc décidé de venir ici. Donc c'était quoi le facteur qui t'a fait amener ici au lieu de la Juventus? Pour moi, c'était très difficile d'aller dans une autre équipe en Italie. Et surtout la Juve, parce que je viens de Naples et j'étais très important à Naples et je voulais pas faire ça. D'abord chose. Et la seconde chose, c'est en fait, qu'est-ce qui m'a ramené ici, c'est le Dorson, c'est le président, c'est Erdan, c'est Okan, le coach, qui m'ont appelé, qui ont dit, écoute, on veut ramener Galatasaray de nouveau où il mérite d'être. Et moi, j'ai bien aimé des projets comme ça parce que Galatasaray, c'est le plus grand club du Turquie et terminé 13e l'année passée, c'est pas trop bien, mais après eux, ils ont un nouveau projet et je suis très content d'être ici. Şimdi evet böyle bir teklif oldu ama benim için çok çok zordu başka bir takıma gitmek. Özellikle Napoli'den sonra Juventus'e gitmem hani olmazdı. Orada uzun bir süre geçirdim. Bu birincisi. İkincisi de buraya gelmemde Dursun Başkan olsun, Erdem Başkan olsun, Okan hocamız olsun. Bunların çok büyük etkisi oldu. Beni aradılar ve seni Galatasaray'a getirmek istiyoruz. Galatasaray'ı tekrardan olduğu yere konuma taşımak istiyoruz diye söylediler. Ben de Galatasaray'ın Türkiye'nin en iyi takımı olduğunu bildiğim için ve bir önceki senede 13. bitirdiğini bildiğim için bu projeye başlamak istedim. Okan Hoca daha önce bir sohbet toplantısında bana Mertens'i Ali Yiğit önerdi demişti. Onunla ilgili. Donc lors d'une conférence de presse, le coach Okan a dit que son fils Ali Yiğit t'avait vu et que c'est lui qui t'a conseillé en fait. Coach. Mais son fils, on sait tous que c'est notre mascotte. Quand il vient, il porte du bonheur. Et quand il n'est pas là, on fait match nul ou on perd. Alors il doit toujours être là. Ali Yiğit tabii bizim maskotumuz gibi hani hep bize destek oluyor. Geldiği zaman her zaman için yeniyoruz ama olmadığı zaman hep ya beraberlik oluyor ya yeniliyoruz. Çok seviyoruz kendisini. Şans getiriyor bize.
Ligin özellikle son 3 haftasında bu takım potansiyelinin nerelere çıkabileceğini biz gördük aslında. Bu takımın %100'ü mü? İçeriden biri olarak ne söylemek ister? Bir de şampiyonluk yarışıyla ilgili bu 14 haftaya baktığı zaman düşünceleri neler? Donc les 3 dernières semaines, on a vu où pouvait aller la performance de Galatasaray. Et donc est-ce que ça c'est le 100% ou est-ce que ça peut encore augmenter? Et qu'est-ce que tu veux dire par rapport aux 14 semaines qu'on a passées jusqu'à présent? Ben, j'espère parce qu'il a raison. Les 3 derniers matchs, tu as vu ce qu'on est capable de faire et tu as vu vraiment un jeu. Après, je répète, on est 13 nouveaux joueurs, 13 joueurs, beaucoup de joueurs qui ne connaissent pas encore le championnat, qui viennent de loin, qui est peut-être pas une préparation ou quelque chose. Après, on est tous là et c'est à nous de montrer l'effort que l'équipe, le président et tout le staff qu'ils ont fait pour mettre cette équipe ensemble. Et après, c'est à nous de montrer aussi. Peut-être on a besoin encore quelques mois, quelques années pour vraiment ramener de nouveau Galatasaray où c'est en Champions, c'est gagner les titres, c'est de ramener où ils étaient. Je répète, l'année passée, ils sont terminés 13e. D'aller de 13e en premier, ça va être très difficile, mais on va travailler pour ça. C'est pour ça qu'aujourd'hui on est là, on fait les entraînements durs et on continue. Je suis très content de les derniers 3 matchs et c'est ça que sur l'élan on doit continuer. Dediğiniz gibi son oynadığımız 3 maç neler yapabileceğimizi göstermişti. Fakat bu kolay bir şey değil. Hani daha önce de söyledim. 13 tane yeni oyuncu. 13 oyuncu ligi bilmiyor. Belki bazıları hazırlık yapmadan buraya geldiler. Ancak biz de hani bunların hepsini tamamlayıp bir bütün oluşturup, takım oluşturup daha da ileriye gidebileceğimizi düşünüyorum. Biz kendi performansını sahaya yansıtacağız. Belki birkaç ay daha zamana ihtiyacımız var. Tam bu grubun bir arada sağlam bir şekilde bir yere gelmesi için. Ancak şunu unutmamak lazım. Geçen sene 13. olarak bitiren bir takım ve bu sene de birinciliği oynayan bir takım. Hani bu böyle bir anda gerçekleşecek bir şey değil. Biz antrenmanlarda elimizden geldiğince en üst seviyede bunu hazırlıklarını yapıyoruz. İyi bir şekilde de bitireceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.